Toro soro ɲa kafirinu ŋa wori janaba no, wallahi xa gama xa moxon tu kele miney. Walakin alhamdulillah. Lenki i men durun pay kamana me frappé. Yogonu de misa sengaren ke tini la xeller ndi ngen turiya. Ngen ti la xello no kedi. O kuda Rahmana gangu ku xanne maxa. Nanti kama gella ganay tongu ɲa gani. Nanti kuna kamana soninka lemundo soninkara fut kati janaba ngir jopu tuntun donga. I sanki bakka me keteti dunge. A sinen toxo honne ay. Lenki me durun pay kamana me frappé. Be suwa kentu. Ma hibe gana tinta mulla. Ma hibe gana tin nambara ɲa mulla. Kenga da be suwa tu nanti kubenu gan jinna batanu ŋo soninkara lenki. Iya hayi réseaux sociaux kamma. Iwa kamma na vidéo man nun kiri me xande maxa. Xa kanna vidéo man nun ya xanta kanna Allah. Vidéo man basharun mislik. Ata du ganke ɲani xo an moxo an kanna imaniya. An ken kanu vidéo mani ɲayi. Nan ca ko Allah yi. Nan ta ngar soninkara su gesu kati janaba ngiri jopu tuntun tonga Allah garan kaba kebe. Walakin vidéo man nun ganati, i ganati vidéo man, arawa ɲani yogun wayro ko ne ta vidéo man tu, parce que a gangi be bambara nu ko na gilli ken quoi. Kini sere kubinu ga vidéo ndabarni. Na sere le bunun ko ano koni. Na sere le bunun ko ano koni, ube na garanti di sere ngana di karsa da ko kunda ranya kun pawi na sanke duna suna wari. Ne kunya gilli nanti vidéo man. Jinna batanu ku kanni bana lenki. Kaga kun vidéo man nu benu kunu fantôme nu ku benu kunu kono kunu. Alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madame Kaba ndan kun. Aro xaramo Mahamadu Mangare me ho ga kundi, inshallah, nda xasu kundi. Xawa kun vidéo manu benu kondo kundu. Wallahi ho gebe numéro nu gemaxa. Xay fantôme nu ku benu kondo, ku benu ga vidéo nu dabarni. Anani iya kun tegente ser sunti warante tu. Mais oui, i numéro nu xayni ke TikTok kun kudo hoy ku ho gebe kamma. Ibi xayni ke. Ibi nkilini kunyi men ke inta, nke di ntorno hoy. Igi serenga ti wa mulla na, i da na me contacter. Maxa bara. Walakin an gana wori futugu yendi kotambe nan kana tongu kona dangani. Xa kanna vidéo manu, xa kanna vidéo manu kubenu ide. Allah xa hagra kunya xa inke xada. Allah xa hagra kunya xa inke da. Soninkara, o ku ga bogo gara vidéo ndabar ku kamma kotambe. Lenki komi masaha, nta mulla na vidéo, Allah gana xanu kotarinto. Kubito ngana futugu, e ngana haso. Insha Allah ta'ala, ngarni vidéo nta woni mingari photo num bambin kane. Mpalle. Takkanna yugo sui kendi. Sir su kamma garin kanjo a kota nanti ku boga mpalle. A kota nga yimen warni teringe nga partage na i warna hay. Mi gana kanu interinkana de. Ma xa gana kanu interinkana kotanga. Walakin nga kotanga nga burumbajin la ubali. Takkanna jeliginda mbure su jeliginde nga kotanga. Sino manime, manime, manime. Yaxaru manime, manime, manime fatini toxo i de ke kilindambe noxondi. Yugu manime, manime fatini ni toxo ke kilindambe noxondi. Sorondi wuyin dabari ga kolline Allah dangani. Xari sino hilli noxondi, sino sikki noxondi, sino karagi noxondi. Na kundi ni gollen curaga na su sanki ba kame. Warni kamani kallangunte ɲimmere ke ɲa ku fare nda ti fare ti mpay jaxasere kebe katanga ma katan bane de nda katu soronga anken kani. La in ashraktu la yahbatanna amaluk. Ken bane ani ba ay wala takunanna minal khasirin. Ati Mahamadu, mpay jaxasere kebe katanga ma katan bane de nda katu hatta annabi ɲummu nga anken kaneya. Nan tangana fo kahinga su nan gollum bonondiniya. Nan gollum bonondini bane ani ba ay wala takunanna minal khasirin. Sage laxara kota xadi anga kappa gili takki bonondo. Ma al asaf shadid. Anga tango kun kono lenki gamati jinna tamba. I wotini jinna Maymuna. Maymuna toxo no xara xa toxo i da garen sita xayi. I gamati jinna tamba. Wa alaikum salam, colonel lim. Baba, baba. Mpati, nta la jago sasai. I gamati jinna tamba. I wotini jinna Maymuna. A su gare. Xara xa hajunga ho ga o sonin kara ba, bambaranun kara ba, i ga ti jinna, jinna, i garna. I garna pour tout. Jinna tambani ka kala ɲayi. A ken ta xenne sere su ma yaxaru. Xara korsi i ga ti jinna tamba noxo su an ga ɲini yaxaru ko a na du xenundini. An da hari n ga da ɲaw xawondi na loyi naxa. Awa gilla awa sikki. Ti jinna tamba. Ay jinna tamba, gare. An ke nta xenne sere su ma yaxaru. Ti jinna tamba. Xa yimma kitantaxun baane ni. O Soninkara raga nan bono. Hi be gi n ke tallan torono de. Ku sira nda mukundu. N ke, a ga na xenpi n ke ku baane yi de. N ke ku frappeni xasu baane noxono, konba ŋa ɲemene. Xasu baane, konba ŋa ɲemene, ŋi koyi Soninkara, wallahi. Xasu baane koti, ne ke ɲa kini soron ŋa, insha Allah, a konba ŋa ɲemene. Hi be gi n ke tallan torono, hi benu ga ti n ti kun ni soninko ɲa, i kun ga jan soninka lemmu ɲa dangani ke TikTok kamma. An na ku ɲa di walla dome. Xa n xawa simmene Soninkara dangani de. Hatta o soninkaxu ɲimme de ke jinna batten ta me wutu. O na toxo yimme nanti dina ke, o na dina ke yimme noxu ŋa ra. Mais est-ce que o soninkaxu ɲimme o ke jinna bati moxo tuba? Laturun katu, i ra mexento, i ra mexento, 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 ku benu yimme hari, sere yimme ga lante hayini. Ku ɲa ni ku kamanu ŋa waxati su. Na xo ke ngili i kiteni ga toxa hi. Ya salam, et la chance. Kini maniya. O soninkaxun de ke nta me wutu, o soninkaxun te ketu. Gila xa ga soninkaxu ɲa demana, soninkaxu hetigi key. Xa ra soron tumandi, xa na soninkon tumandi, xa ngiri o xil kati jandaba ngiri jupu tuntunton loyen ŋa. O da lawda.